instituto. Entonces, ame'ẽ peẽme la bienvenida. Tapeg̃uahẽ porãite ko ñande atýpe jaguerekótava este día. Ha ñamoñepyrũna, por favor, ha ñakambiami de posición ikatúma guive, ñakambiami hag̃ua japurahéi hag̃ua ñande Ru Jehovápe peteĩ purahéi ojevasáva Salmos capítulo 19-pe. Jehovápe ombotuicha umi hembiapokue. Entonces, japuraheipa rire jajeruréta hermano Patricio Doldán-pe ojapo hag̃ua pe ñembo'e ñandéve g̃uarã. Entonces, purahéi 11. Ore Ru, reĩva yvágape, Jehová, roagradece nde ko ka'aru porãitére ikatu haguére péicha roñerreuni nde róga guýpe, Jehová, roju hag̃ua ko este día rorrecibe umi instrucción oúva ndehegui. Por favor, rojerure nde prepara hag̃ua ore korasõ, remente ikatu hag̃uáicha ko'ã instrucción, Jehová, ko'ã guía oúva ndehegui, roikuaa ke ideprovechoitereitaha oréve. Ipe'apákena ore umi ko moméntope umi mba'e orepy'apýva, térã umi mba'e hína ikatúva oredistrae, ikatu hag̃uáicha roñekonsentra porã ko árape hína ko reunión. Rohejáma el resto de la reunión de pópe ha ko día rembyre, rojerure nde avei peteĩ perdón ore Ru ore mba'e jejavýre. Nde Ra'y Jesucristo réra rupive. Taupéicha. Entonces, congregación Jaguarón Guaraní rérape ame'ẽ enterovetévape la bienvenida. Tapeg̃uahẽ porãite. Este día jarekóta mokõi reunión, mokõi aty, peteĩ discurso público ha upépe otro revista ñemañaha jehesa'ỹijo. Pe discurso público ñahendúta ko tema. Mba'épa Ñandejára voluntad ñandéve g̃uarã? Ha upéva hermano ñandevisitáva congregación Itágui, hermano Patricio Doldán, ojapóta ñandéve ko discurso. Entonces jajapysaka porãkena hese. Ndépa ndegusta eho la predicación-pe? Ajépa ñande jaha jave la predicación-pe javy'aiterei voi. Ha ñandegusta voi upe jajapo, jajapose voi. Ndoikóimapa nderehe reho predicación-pe ha de repente rehecha peteĩ construcción tuichapa jepéva. Ha remaña hese ha eñeporandu, Mba'épa ápe ojejapóta hína? Ha ne compañero de predicación de ykepeguápe avei eporandu, Mba'e nde ekalkula? Será que mba'e ápe la oikóta? Ha he'i nde, ndaikuaái he'i nde. Sí, ikatu oiko upéva. Porque pe oñepyrũme ndaikatumo'ãi japilla mba'épa hína ojejapo upépe. Péro mápa ikatu oĩna oikuaáma hína mba'e úsopa ojejapóta hína péva pe construcción. Ajépa katuete pe odiseña va'ekue pe arquitecto. Algo parecido oiko avei ko yvy ñande jaikohápe. Oĩ pe arquitecto ivaleve va'ekue ha pe ojapo va'ekue opaite mba'e. Mávapa hína upéva? Mba'érepa ñañe'ẽta hína ko discurso rupive? Pe creación-re. Ha mávapa ojapo raka'e? Ikatu ñapensávo ko yvy tuichakuére, hetaiterei mba'e porã niko ikatu jahecha. Ñasẽramo pe okápe, umi plánta, yvyramáta, heta mba'e oĩ ajépa. Péro mba'e propósitopa oreko ko'ã ajeve la peichaite peve ojejapo porã raka'e? Mba'épa la Ñandejára volunta? En realida ko yvýpe g̃uarã ha yvyporakuérape g̃uarã. Ko diskúrso rupive ñamyesakãta mbohapy púnto ñanepytyvõtava ñantende porãve hag̃ua. Ha ikatu voi ave oiko ñanderehe hína pe eskritór bíblico David re oiko va'ekue. Ikatu jahecha pe primera imáhen. Ha'e he'i de ke pe Salmos 8:3-pe ojepy'amongetárõ guare he'i, Amañávo umi ne rembiapokuére, pe yvága hovy asývare, pe jasy ha umi estrellakuéra ojajaipávare, apensa, peteĩ yvypóra ndaha'éi mba'evete nemandu'a hag̃ua hese. Ha ohechárõ guare pe yvága umi estrellakuéra, ojepy'amongeta ha he'i, Che ningo ndaha'éi mba'evete añekomparáratamo pe yvágare. Ha ñande kásope, ñapensáramo ha jahecháramo amoĩ pe creación, ikatu avei ñapensa upéicha, de ke ñande ndaha'eiha mba'evete ñapensáratamo umi mba'e oĩva ko yvy ape ári. Ha upéva ikatu ñaneporandu, Mba'e propósitopa oreko ko yvy? Ha mba'épa en realida Ñandejára volunta ñandéve g̃uarã? Pe primer punto ikatu jahecha, Mba'erãpa Ñandejára ka'e ojapo ko yvy? Oĩ opensáva de que ko yvy oexisti hague ijehegui reínte. Alguno opensa pe por la teoría del Big Bang, mba'érepa oñeñe'ẽ? De que hubo una explosión amo yvágape ha upéva osurgi hague heta mba'e. Péro isentídotapa ñapensáramo upéicha, de ke ijehegui reínte hetaiterei mba'e porã oexisti ko yvy porãitéme? Péicha akompañamína jaleemi pe lívro de Isaías 40, 28-pe, mba'épa he'i? Upépe omyesakã porãmie ñandéve. Isaías 40, 28. Upépe he'i, Peẽ piko ndapeikuaái ha napehendúiva ko mba'e? Jehová ningo ko yvy apohare, ha ojapo opa mba'e oĩva pype. Ha'e hína Ñandejára opa ára g̃uarã. Ha'e araka'eve naikane'õi ni núnka naikangýi. Ñandejára iñarandueterei, avave ndaikatúi ontendepa umi mba'e ha'e oikuaáva. Ajépa jajesarekóramo pe creación-re jahechakuaa de que ojejapo porãiterei hague. Ha katuete ohechauka ñandéve de que orekoha peteĩ propósito. Ikatu jahecha pe segunda imagen ñantende porãmie hag̃ua. Por ejemplo, ko ñane planétape oĩ hag̃ua vida, ko ñane planétape oĩ hag̃ua vida, Tekotevẽ ko ñane planéta oĩ peteĩ distancia ideal pe kuarahýgui. Mba'érehepa ja'ekuaa? Pépe jahechaháicha pe cuadrito-pe oĩva, péva pe ñane planéta, ha pe ótro pe kuarahy. Ha ijapohare okoloka va'ekue ko yvy pe distancia tekotevẽvagui ikatu hag̃uáicha oreko pype vida. Omoĩ rire kuri ag̃uieterei hakuetereíta, Ha ndaikatumo'ãi oĩ pype vida. Ha michĩ ra'ymi okoloka rire kuri mombyrymie, ho'ysãitereíta, ha ndaikatumo'ãi avei oĩ pype vida. Ajépa ijapohare iñaranduete ha peichaite peve ojapo porã. Péro mba'épa ikatu ñanepytyvõve ko pártepe ñantende porãve hag̃ua mba'eichaite pevépa oñesmera raka'e ijapohare ojapo porã hag̃ua ko yvy? Oiméva pehendúvamba peẽ pe ciclo natural de la vida. Mba'érehepa ikatu ñañe'ẽ? Pe primera imagen ikatu jahecha, ko pártepe jahecháta mbohapy punto ñanepytyvõtava. Por ejemplo, pe ciclo del agua. Pe kuarahy ningo ajépa ojope pe y ha upéi ojevapora pe y, oho amo yvágape ha oñeforma como nubes. Upéi ojeprecipita jey pe y. Ma'erãpa upéva? Ikatu hag̃uáicha omboykue pe yvy ha péicha ojeaprovecha umi plánta, umi yvyramáta ha umi oñemitỹva ikatu hag̃uáicha oguereko avei ha'ekuéra oikotevẽva ikatu hag̃uáicha ovivi avei. Osea ke umi mba'e ho'u va'erã. Ha mba'épa ikatu ja'e pe ciclo del carbono y del oxígeno? Pe segunda imagen, ikatúpa jahechami? Ñande, por ejemplo, ajépa ñañeme'ẽre en cuenta siempre jarrespira hína. Pero mba'épa la jarrespiráva? Oxígeno. Ha mávapa upéva oproduci? Ajépa umi yvyramáta. Ha upéva constantemente jajapo en forma mecánica, ñañeme'ẽre en cuenta. Ñande jaaspira oxígeno ha jaexpulsa vove jaexpulsa dióxido de carbono. Umi plánta upéva oaprovecha ikatu hag̃uáicha oñealimenta jey ha'ekuéra upévare. Ajépa iñaranduete ijapohare. Ha pe última imagen ikatúramo jahecha avei, péape ikatu ja'e pe ciclo del nitrógeno. Por ejemplo, sapy'ánte jahecha'arã pe campo-háre jaháva viaje-pe verde asy, heta vaka oĩ upépe hína opastea hína. Ha ho'u hikuái hína umi pasto verde asýva. Péro ñamoĩ chupe, peteĩva umi vaka mba'e omano ha opyta upe ñúme. Ndépa ere oparei hague upépe? Nahániri, ohasávo hína pe día ha pe semána, péva noñeñotỹiramo. Pe hyepýpe voi umi bacteria odescompone pe vaka ha pe yvy avei. Péro ojaprovecha jey upéva. Umi plánta térã umi pásto avei oaprovecha jey pe nitrógeno expulsáva pe animál. Ha péicha a su vez ikatu oĩ jey yvoty ha a su vez ikatu jey umi yvyramáta oaprovecha jey. Kóva ha'e peteĩ reciclado perfecto. Mba'érehepa ja'ekuaa? Mba'evete vera noñehundíri ko yvýpe. Iñaranduete ijapohare ajépa. Peteĩ revista mexicana omombe'u de que yvyporakuéra hetaitereive residuos tóxicos oproduci a lo largo de su vida, por más que oguerekóramo jepe hikuái umi orreciclaha hikuái umi fábrica tuichapa jepéva, ndaipu'akái. Hetave residuos tóxicos oproduci a lo largo de su vida ikatúvagui orrecicla. Péro ko yvy apohare nahániri. Mba'evete vera noñehundíri. Ajépa ñanembovy'aite jahechakuaa mba'eichaite pevépa ojejapo porã raka'e ko yvy. Péro ikatu ñañeporandu, Ma'erã la peichaite peve ojejapo porã raka'e? Peche acompañamína jahechami upéva pe lívro de Isaías jey 45, 18-pe. En el libro de Isaías 45, 18-pe ikatu jahecha. Upépe he'i, Jehová hína umi yvága apohare, pe Dios verdadéro. Ha'e okrea ha omopyenda porã ko yvy. Ha'e hína ijapohare, ha ojapo ko yvy ojeiko hag̃ua pype. Ndaha'éi ojapo rei reínte va'ekue. Ñandejára he'i, Che hína Jehová, ndaipóri ótro cheichagua. Mba'épa ohechauka ñandéve ko téxtope? Ko yvy ndojejapói hague rei reínte, síno ke ojeiko hag̃ua pype he'i ñandéve. Ha mávapa oikóta pype? Ikatu ñañeporandu avei. En Salmo 115-pe, che acompañami ikatu avei jahecha, mávape g̃uarãpa en realidad ko yvy ojejapo porãite raka'e peichaite peve. Upépe he'i pe Salmo 115, 16-pe, Pe yvága Jehová mba'e hína, péro ko yvy ome'ẽ yvyporakuérape. Ko texto rupive jahechakuaa de que ñande Apohare ojapo hague ko yvy no solamente iporãiterei, sino que ojeiko hag̃ua pype. Ha ajépa javy'aiterei voi. Ojekuaa porã mba'eichaitépa ohayhu ra'e Ñandejára yvyporakuéra. Péro algúno opensa avei ikatu opensa de ke ko yvy ningo amás día avei oñembyai ohóvo. Ikatu ñapensa, bueno, ikatu oñehundi avei, ya sea por desastres naturales o umi hénte aña pe gérra káusare avei. Péro mba'épa ja'e ijapoharére? Sera ke ha'e opermitíne oñehundi ko yvy hembiapokue? Che akompañami jeýna peteĩ téxto jahechami avei oĩva pe Salmo 104, 5-pe. En el libro de Salmo 104, 5-pe he'íva. Upépe he'i, Ñandejára, nde remopyenda porã ko yvy, ndaipóri mba'eve omomýi va'erã hendágui. Opytáta upépe opa ára g̃uarã. Ohechauka porã ñandéve ke Ñandejára voi nopermitimo'ãi avavéva ohundi ikreasión. Ajépa ome'ẽ ñande peteĩ seguridad de que Ñandejára ojapotaha tekotevẽva guive ikatu hag̃uáicha yvyporakuéra ovy'a siémpre ko yvy ape ári. Jahechávo ko yvy oreko hague peteĩ propósito, yvyporakuéra oikóta pype pára siémpre, ikatu ñande ñañeporandu hína. Ha yvyporakuéra, ñande, mba'e propósitopa jareko ko yvy ape ári? Ajépa? Bueno, jahecháma de que pe creación iporãiterei, ajépa? Ha Ñandejára ojapórõ guare yvyporakuérape, ojapo diferente a todas las otras creaciones. Mba'érehepa ikatu ja'e upéva? Peche acompañamína jaleemi pe libro de Génesis, primer libro oĩva, libro de Génesis 1.27-pe. Libro de Génesis 1.27-pe he'íva. Upépe he'i, Ñandejára ojapo pe pe yvypórape ijoguaháramo, kuimba'e ha kuña ojapo, ha pe yvypóra ojoguaiterei chupe. Sí, ñande jareko pe priviléhio tuichavéva de todas las otras creaciones. Mba'érehepa ja'ekuaa? Ñande, ñande Apohare ñandejapo ijoguaháramo. Upévare ikatu jaguereko umi kualida porã ha'e oguerekóva avei, ha ikatu ñaimita ñande Apoharépe. Ñandejára ojapórõ guare yvyporakuérape, ojapo chupekuéra kuri oikove hag̃ua opa ára g̃uarã. Ha ojapórõ guare Adán ha Évape, ojapórõ guare chupekuéra omoĩ chupekuéra peteĩ hardín neporãmba jepévape, omoĩmbaite chupekuéra la oikotevẽmíva guive. Y no solamente upéva, sino que ome'ẽmbaite chupekuéra opa mba'e. Jahechamína upéva peteĩ texto rupive. En el libro de Génesis, Génesis 1.28-pe oĩva. Génesis 1.28-pe he'i, Ñandejára ovendesi avei chupekuéra, ha he'i, Pene familia retákena ha pembohetahetave ha pemyanyhẽ ko yvy ha peiporu pereko pende poguýpe umi pira oĩva márpe, ha entéro animál imánsova ha opaite animál oikóva yvy apére, avei entéro guyra ha vícho ovevéva ha entéro umi ótro animál oikóva ko yvy tuichakuére. Ajépa imba'eporãite ñande Apohare, mba'eichaite pevépa imba'eporã kuri Adán ha Évandi. Ñamoĩ chupe peteĩ ehémplo ñantende porãve hag̃ua ko téxto. Jareko peteĩ ñane amígo ñanderayhuetereíva ha ojapo peteĩ óga tuichapa jepéva. Ha omyanyhẽte upéva upe óga umi komodida ñande ñaikotevẽva guive. Inclusive pe heladera ha pe refrigerador henyhẽte. No solamente upéva, omoĩnte peteĩ vista neporãmba jepéva peteĩ jardín. Ha ou he'i ndéve, Ko lláve ne mba'erã, ha ko óga reiporúta reiporuseha peve, kóa che ame'ẽ ndéve. Algo parecido oiko kuri Adán ha Évare. Ñandejára ojapórõ guare ko yvy, nahakate'ỹi chupekuéra mba'eveteve, sino que he'i ko téxtope ome'ẽmbaite hague chupekuéra entéro mba'e, ohechapaite hague ipoguýpekuéra. Pero lastimosamente Adán ha Eva noñemoag̃uíri Jehováre. Ñandejára oipota kuri ha'ekuéra oñemoag̃ui hese. Ha'ekuéra iñe'ẽrendu rire ikatúta kuri oikove hikuái pára siémpre. Ajépa tuichaite priviléhio ha'ekuéra operde raka'e. Y no solamente upéva, Ñandejára ome'ẽ chupekuéra peteĩ rregálo mas. Mba'épa upéva? Ha'éva hína pe liverta. Ha'ekuéra odesidi hag̃ua mba'épa ojapóta hikuái. Ha Ñandejára ome'ẽ chupekuéra péva pe rregálo ohecha hag̃ua hína en realidad-pa oservi chupe ohayhu rupi térã nahániri. Péro lastimosamente ha'ekuéra ou opeka Ñandejára kóntrape ha kon el tiémpo ou omano. Péro oĩ peteĩ incógnita pépe. Chupekuéra ojapórõ guare Adánpe, Ñandejára ojapo kuri perfékto, ajépa? Péro sera ke la ndojapói chupe la tan perfékto ra'e? Ajeve la ojavy tuichaite kuri Adán? Mba'épa ikatu ja'e? Ñamoĩmína peteĩ ehémplo. Mávape ndogustái la asádo? Ajépa oikoite ombojy la nde asádo? Ha pe oimbáta rupi atu eiporavóma hína la nde kyse umi hãimbevéva voi. Jagarra ha ikytĩ la nde asádo pe tuichavehápe. Oikoite ajépa. Hãimbe porã la nde kyse. Perfékto ikytĩ hag̃ua la nde so'o. Péro mba'etekóva la ja'úta jave la káldo mba'e ha jaipuru pe mísmo kyse. Jepe ijetu'úita, ndoikomo'ãi ñandéve. Ko ehémplo ohechauka ñandéve de ke Ñandejára ojapórõ guare Adánpe, ojapo chupe si, perfékto, péro peteĩ propósitope g̃uarã. Ha'e iñe'ẽrendu va'erã kuri Ñandejárape ha oñemoag̃ui meme va'erã kuri hese, ikatu hag̃uáicha oho porã chupe opa mba'e ha'e ojaposévape. Ha ohechauka avei ñande péva pe ehémplo de ke Ñandejára añoite perfékto opaite mba'épe g̃uarã. Ñande jajejapo ñadepende hag̃ua Ñandejárare ha umi mba'e ha'e he'ívare. Entéro familiare, entéro Adán ha Eva familiare upe rire jaúma onase imperfékto, opeka ha omano. Ou rupi ha'ekuéra ojavy tuichaiterei Ñandejára renondépe, he'iháicha pe Romanos 5:12. Péro upévapa he'ise hína okambiáma hague Ñandejára propósito, ja núnka ma ndaiporimo'ãvéima pe paraíso, núnka ma la yvyporakuéra ndaha'eveimaha perfékto. Peteĩ téxto ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua upéva. Pe Isaías 55:10-pe ohechauka ñandéve. En el libro de Isaías 55, 10. Ikatu pe che acompañami jaleemi. Upépe he'i, Pe ama ha pe nieve ho'a yvágagui, ikatu hag̃uáicha he'õ pe yvy, heñói ha okakuaa umi plánta. Pe y ndojevýi ojapopa mboyve ko'ã mba'e. Péicha oiko umi omba'apóva kokuépe oreko hag̃ua semílla oñotỹ hag̃ua ha ani hag̃ua ofalta umi héntepe ho'u va'erã. Upeichaite avei, umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva, ha la che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi. Mba'épa ohechauka ñandéve ko téxtope Ñandejára? Ha'éngo Todopoderóso, ha ha'e ndaikatúi ijapúramo. Ha ojevale pe léi oĩva pe naturalésape ohechauka hag̃ua ñandéve de ke katuete ikatu ñaime segúro oñekumplitaha ipropósito. Ha ko'ẽrõitéma, Ñandejára oipe'apaitéta umi mba'e ñande ñanembohasa asýva, umi mba'e ko'ág̃a ñanembosufríva, umi mba'e ñandeguereko asýva hína ko'ág̃a. Y no solamente upéva, he'i ñandéve de que ha'e voi oñenkargáta oipytyvõ hag̃ua yvyporakuérape ikatu hag̃uáicha ohupyty jey hikuái pe Adán ha'éva operde va'ekue, ha'éva pe perfección. Ajépa javy'aite peichaite peve ñande apohare ñandeguerohory haguére ha imba'e porã haguére ñanendive. Ha jahechávo ko'ã mokõi punto, mba'eichaite pevépa ojejapo porã kuri pe ko yvy, pe yvága jahecha mba'éicha iporãmba jepe, ha yvyporakuéra mba'eichaitépa avei ojejapo porã ra'e, ha Ñandejára mba'éicha rupípa Ohayhueterei rupi chupekuéra ome'ẽ jey oportunida ikatu hag̃uáicha ohupyty pe perfeksión. Ja'ekuaa, isentído ko'ág̃a jaikuaávo Ñandejára volunta ñandéve g̃uarã. Ajépa? Ha upéva ha'e pe tercer punto ikatúva jahecha. Muchas veces ningo og̃uahẽ peteĩ cierta edad, ya sea en la adolescencia, o algunas personas ohasa avei ciertas dificultades ha opensa, verdad? Ndorekoiha sentido hekove. Porque heta mba'e ombohovái, heta mba'e ojapo ikatu hag̃uáicha ohupyty oikuaávo mba'e sentídopa hína, isentidopa chupe hína umi mba'e ha'e ojapóva térã nahániri. Ha mba'épa ojapo heta vése algúno? Oheka rupi sentído hekovépe. Algúno oiko pe mbygarã rapykuéri. Algúno ifamosose. Algúno oiko chuguikuéra futbolista, cantante, ajépa. Ha algúno katu oikose chugui influencer. Péro ohupytýramo jepe umi umi mba'e, upe rire ou jey ndovy'ái. Mba'e rehepa? Pórke jaikóramo Ñandejára he'iháicha añoite isentídota ñande rekove. Ñande ningo siérto Adán ha Eva familiare, péro lomímonte ikatu oiko ñandehegui Ñandejára amígo, pórke Ñandejára voi he'i upéva. Ñande ningo jajapose tódo lo kontrário Adán ha Eva ojapo va'ekue, ajépa? Ñande jaiporu porãse pe liverta jaguerekóva. Ñande jasegise ñañemoag̃ui ñande Apoharére, jasegise jastudia, jasegise jaikuaa ñande Apoharépe. Upévare jahechamína pe Eclesiastés 12:13 pe he'íva, tuichaiterei ñanepytyvõta. En el libro de Eclesiastés 12:13 pe he'íva. Eclesiastés 12:13 pe he'i, Jahecha rire entéro ko'ã mba'e, peteĩ mba'énte la iñimportantevéva, ha rerrespeta va'erã Ñandejárape ha ejapo imandamientokuéra he'íva. Péva hína pe ovligasión entéro persóna orekóva. Si. Péva ha'e pe mba'e iñimportantevéva ikatúva jajapo hína ñande rekovépe. Ha péicha jahechauka hína ñande Apoharépe ke ñande si jadesidi porãse ha jaipuru porãseha pe liverta jaguerekóva. Oiméramo nde restudia ramo hína la Biblia, reñepyrũ ramo reñerreuni hína kongregasión Jaguarónpe, resegíkena rejapo upéva, resegi reñemoag̃ui meme Ñandejárare, pórke ñande Apohare ningo upéva voi la oipotáva, péva ha'e ivolunta. Ha oiméramo heta tiémpoma reservi Ñandejárape ha resegíti reha'arõ hína pe múndo pyahu, aníkena reñesanima, pórke kon pasiénsia y aguánte jasegikuaa ñaha'arõ ha rejerure memékena ñande Apoharépe ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ndéve pe fuérsa káda día reaguanta hag̃ua umi mba'e rembohováiva. Ha ikatu avei oiko ñanderehe ke ñande eda rupi ndajaservivéima jajépa anteveguaréicha. Oñelimita ñandehegui algunas kósa, anteve ñandeguapove va'ekue ikatuve hetave mba'e jajapo, nde eda rupi ndaikatúi. Péro reikuaákena ke Jehová ontendeha ne situasión, nderayhuetereiha, ha ha'e oikuaa porã ke nde rejapoha umi mba'e rejapóva guive rejapoha kon tódo el korasõ, ha upéva henondépe tuichaiterei mba'e. Jajapóramo opa mba'e Ñandejára he'íva, isentído ñande rekove ha javy'aitereíta voi. Ñandejára ko'ẽrõite okumplíta ivolunta ko yvy ape ári g̃uarã, yvyporakuérape g̃uarã, ha ikatúta javy'aiterei pára siémpre voi. Ha no solamente upéva, ikatúta jadisfruta heta tiémpo ñane amigokuérandi, ñane ermanokuérandi, ha inclusive umi persóna japerde va'ekue. Pórke katuete oime ápe oĩ hína sy, túva, avuélo, ermáno japerde va'ekue ha katuete ñahechanga'ueterei chupekuéra. Ñandejára he'i ivolunta ojapo vove ko yvy ape ári g̃uarã, ikatu jeýta jahecha chupekuéra pe múndo pyahúpe. Ha ikatu avei jahecha hína pe última imáhen oĩva. Sí. Ajépa iporãiterei pe imáhen. Ha jahechávo upéva ñañeimaginakuaa ko'ẽrõitéma ikatutaha péicha jadisfruta ñane ermanokuérandi, ñane amigokuérandi ha ñande seres queridokuérandi. En resumen, mba'épa jahechára'e ko discurso-pe? Ajépa ñande Apohare iñarandueterei, peichaite peve ojapo opa mba'e ko yvy ape ári ha ojapo de forma perfecta. Mba'evete verano oñehundi ko yvýpe oĩva guive. Ha yvyporakuérape ojapórõ guare, ome'ẽ chupekuéra pe regalo iporãvéva ha'éva hína pe libertad ñande jaguerekóva. Jaiporu porãkena pe libertad jaguerekóva káda día ha ñañembo'e meme ñande Apoharépe tañanepytyvõ upevarã, pórke upéicha voi jajejapo va'ekue, ñadepende hag̃ua opa mba'e ha'e he'ívare. Upévare, jasegíkena jajerovia Jehováre ha jasegi jajapo opa mba'e ha'e he'íva. Péicha, ha'e katuete ndeguerohorýta káda día. Ha pe múndo pyahúpe katuete jadisfrutáta pe vida en realidad ha'éva hína vida de verdad. Mba'épa hína upéva? Pe jeikove opave'ỹva opa ára g̃uarã. Ko'ã jepopete rupive añetehápe jahechauka jaagradesetereiha Jehovápe ko'ãichagua informasión oguerukáva ñandéve itiempoitépe. Avei jaagradese hermano Patricio Doldánpe ibuena preparación rehe. Gracias mante che hermano. Entonces, peikuaaháicha ojeanunciaháicha pe este día ha'e pe última reunión jarekótava ápe ñane salón-pe, oñeremodelapa peve upéva. Entonces, ñaimékena atento ñande WhatsApp-pe katu hag̃uáicha jacoordina hag̃ua mba'éichapa jaháta porque miércoles guive jaháta mamo. Pe sábado, amo Paraguarípe avei ñahendúta peteĩ discurso peichaguáva ñahendu va'ekuégui. Ha la itéma, peanotaséramo ikatu peinvita umi pene amigo, familiar ikatúva ohenduse. Mba'épa jajapo va'erã jaiko hag̃ua Ñandejára múndo pyahúpe? Entonces, upéva oikóta upéva. Perdón. Ah, gracias, va a ser domingo, cierto. Ñande sábado, pero amo Paraguarípe ñañembyatýta domingo. Gracias por la corrección, las 9 de la mañana. Entonces, enterovéva quien me llegue invitado. Ko'ág̃a si jahasáta pe siguiente atýpe, ñemañaha jehesa'ỹijo, ha pe'ág̃a ñambyatyta hermano José Díaz. Ame'ẽ la bienvenida ko segunda parte ñane reunión Estudio de la Atalaya. Ikatúramo peñembo'ymi japuraheimi pe purahéi ñane programa-pe hína, ha'éva pe purahéi número 17. La itéma ha'e vy'ápe ñañopytyvõ. Ikatúpa eabrimi ne revista de la Atalaya, jaestudiáta pe artículo número 46. La itéma ha'e hína ñane sumo sacerdote Jesús ñanentende porãiterei. Ajépa iporãite ko téma koteĩ ñasẽijóta che hermano-kuéra. A veces oiméne nde repensa mavéango nachentendéi, mavéango nachecomprendéi, pero ko artículo ñanepytyvõta upearã. Ko artículo ñemopyenda hína Hebreo 4:15-pe. He'i, Ñande jareko peteĩ sumo sacerdote ikatúva ñanentende ñanekangy jave. Mba'épa ñaaprendéta? Jahecháta Jesús ñandeporiahuverekoha, ha upévare ndaiporiha ótro ha'éicha ñanepytyvõkuaáva de sumo sacerdote. Avei ñaanalisáta mba'éichapa ha'e ko'ág̃a ñanepytyvõ diferénte hendáicha. A medida que ñaanalisa ko artículo, ñaenseñáta unos cuantos su tema. Primero ha'e Ñandejára Ra'y ou ko yvy ape ári. Mba'érepa oipuru Ñandejára Ra'y de título? Mba'ére ne'ĩri Jesús? Ñaanalisáta hína mba'érepa oipuru upéicha, ajépa. Upéi ñaanalisáta avei Jesús ohechauka va'ekue ontendeha umi héntepe. Upéi ñaanalisáta avei ñande jasegi ñane sumo sacerdote ehémplo. Ha pe último su tema ñaanalisátava ha'e pe sumo sacerdote ikatu nepytyvõ. Entonces, hermano-kuéra, iporãiterei ko artículo, poroanima peme'ẽ hag̃ua pene comentario, ya sea guaraní, español, ha ikatumiháicha. Ha avei peipurukuaa umi texto omoĩva hína umi párrafo-kuérape. Entonces, hermano-kuéra oiméva Zoom rupive, ikatu hína pekomenta avei. Ñañepyrũna ñahendu pe párrafo 1 a 2 ha la lectura ñanepytyvõta ñane hermano Gustavo Salinas. Ojapóma 2000 áño rupi, Jehová ombou hague Ita'ýre ohayhuetévape ko yvy ape ári. Ma'erãpa ha'e ojapo ra'e upéva? Heta mba'ére. Por ehémplo, oipe'a hag̃ua la héntepe pekádo ha ñemano poguýgui, ha avei ikatu hag̃uáicha oñesolusiona entéro umi provléma Satanás omoñepyrũ va'ekue. Jehová oikuaa porã kuri Jesús oúramo ko yvy ape ári peteĩ umánoicha, oĩvetaha preparádo oiko hag̃ua chugui pe ñane súmo saserdóte. Upéva tuicha oipytyvõta kuri chupe ñañembyasy, ñandeporiahuvereko ha ñanentende hag̃ua. Pe áño 29 guive, Jesús ojevautisa rire oñepyrũma va'ekue oservi de súmo saserdóte. Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa Jesús ou rupi ko yvy ape ári ñanentende porã ha péicha ikatupyryve oservi hag̃ua de súmo saserdóte. Iñimportanteterei ñantende porã upéva, pórke péicha ifasilvéta ñandéve ñañembo'e Jehovápe ha ñañemoag̃ui hese, ko'ýte ñañembyasy jave jajavy haguére. Pregúnta, párrafo 1 ha 2 pegua pe párte A he'i, Mba'érepa Jehová ombou va'ekue Ita'ýra ohayhuetévape ko yvy ape ári? Ñandumína primeramente hermana Ninfa. Ha ejemplo ohechauka oipe'a hag̃ua la gente pecado ha ñemano poguýgui, ha avei ikatu hag̃uáicha oñesolusiona entéro umi provléma Satanás omoñepyrũ va'ekue. Upeichaite, hermana Ninfa. Muchas gracias. Hermana Francisca. Ha avei upéva rapykuéri Jehová oikuaa ke la Jesús oúramo kómo ser umáno oprepara porãvéta hague chupe kómo súmo saserdóte. Upeichaite, hermana Francisca. Muchas gracias. Hermana Leoncia. Ha Ñandejárango ohechauka ñanderayhuetereiha, ha péicha upévare ombou ita'ýrape, ajépa, ha péicha entéro umi ohechaukáva ojeroviaha hese noñehundimo'ãi, síno ikatúta avei oikove pára siémpre, he'iháicha Juan 3:16. Muchas gracias, hermana Leoncia. Eipuru haguére pe texto avei. Hermano Antonio. Ha oje'éma haguéicha Jehová ñanderayhueterei ha Jesús ñanderayhu avei. Péro oipota avei Jehová Jesús ñanembyasy pe jahasa asy jave. Entonces oúramo ovivi como ser humano mante ikatúta ologra upéva a plenitud. Aunque ñanembyasýta voi, péro nontendepamo'ãiri gueteri upéva. Upeichaite, hermano Antonio, muchas gracias avei. Oĩ peteĩ información oñe'ẽva de sumo sacerdote Jesús oservi. Hermano Francisco. Sí, justamente oñe'ẽ pe información de que oñepyrũ pe ikatu ja'e Israel espiritual Jehová ojapo va'ekue pe áño 29 Jesús ojebautisa rire. Upépe oñepyrũ. Ha upéva orreemplasáta kuri pe Israel terrenal-pe. Entonces, mba'ére? Porque ndojejapói la Jehová voluntad ogustaháicha chupe. Entonces Jehová ja oiporavóma pe sumo sacerdote oservítava, ha'éva Jesús, ha omoakãtava entéro umi oserviséva chupe ha'e oipotaháicha pe templo espiritual-pe. Upeichaite, hermano Francisco, muchas gracias. Jaleemína pe texto, Hebreo, capítulo 5, versículo 7 al 9. Máva katu omoñe'ẽmi ñandéve. Hermana Sofi. Ñandejára reko podér osalva hag̃ua chupe pe ñemanógui. Upévare Cristo oikórõ guare ko yvy ape ári oñembo'e ipy'aite guive Ñandejárape. Ha'e hatã osapukái, hasẽ ha ojerure asy chupe umi mba'e oipotáva. Ha Ñandejára okontesta iñembo'e pórke Cristo orrespeta chupe. Ha'éramo jepe Ñandejára Ra'y, ha'e oaprende mba'épa he'ise ñaneñe'ẽrendu umi mba'e osufri va'ekuére. Ha ohechauka rire ha'e iñe'ẽrenduha, entéro mba'épe orresivi pe rresponsavilida ome'ẽ hag̃ua jeikove opave'ỹva umi iñe'ẽrendúvape. Muchas gracias, hermana Sofía. Pregunta parte B he'i, mba'épa jahecháta ko artículo-pe? Hermano Ángel Salinas. Jahecháta mba'éichapa Jesús ogurupi ko yvy ape ári ñanentende porã ha péicha ikatupyry oservi hag̃ua de sumo sacerdote. Upeichaite, hermano Ángel. Según pe texto, mba'érepa ja'e que Jesús ñanentende porãha? Pe texto omopyendáva ko párrafo. Hebreos 5, 7 al 9. Hermana Maiko. Ha he'iháicha Hebreos 5, 8-pe, Jesús oiko rupi ko yvy ape ári oaprende heta mba'e. Mba'épa he'ise ñanerendu umi mba'e osufri va'ekuére? Upévare Jesús ñanentende porã. Upeichaite, hermana Maiko, muchas gracias. Ha ñane pe primer su tema, ha'e Ñandejára ra'y ou ko yvy ape ári. Ñandumína lectura párrafo 3 ha 4. Oĩ heta ñande apytépe ohasámava heta cambio. Por ejemplo, oĩ ovava'ekue peteĩ lugar ovy'aitereihágui ha oheja ihénte ha iñamigokuéra ohayhuetévape. Upéva ningo ijetu'ueterei, péro ndaipóri ohasáva umi cambio Jesús ohasahaguéicha. Mba'érepa ja'e upéva? Yvágape, Jesús ha'e va'ekue pe primer ánhel ha pe iñimportantevéva. Jehová ohayhueterei va'ekue chupe ha Jesús ovy'aiterei omba'apóvo Itúa ykerete. Upéicharõ jepe, he'iháicha Filipenses 2:7, Jesús oheja va'ekue opa mba'e orekóva yvágape ou hag̃ua oiko ko yvy ape ári umi hénte iñimperféktova apytépe. Ñapensamína avei mba'éichapa Jesús oiko va'ekue ko yvy ape ári michĩrõ guare. Por ehémplo, ha'e onase va'ekue peteĩ família imboriahúvape. Jaikuaa upéva pórke ha'e onasérõ guare ituakuéra oraha va'ekue témplope peteĩ sakrifísio isensillomínte. Avei pe rréi Herodes iñe'ẽitéva oikuaárõ guare Jesús onase hague oñeha'ã va'ekue ojuka chupe. Upémarõ, Jesús tuakuéra oraha chupe Egíptope okañy hag̃ua hikuái ha oiko voi hikuái upépe un tiémpore. Ajépa idiferentete la Jesús oiko lája ko yvy ape ári? Pregúnta párrafo 3 ha 4 pegua he'i, Mba'e kámbio tuichávapa Jesús ohasa va'ekue oĩrõ guare ko yvy ape ári? Hermana Máxima. Ha ndoipóri ningo avave este la ohasa la pe cambio ajépa la Jesús ohasa va'ekue porque ha'e ningo oheja va'ekue ha'e ningo pe primer ángel ajépa iñimportantevéva ha Jehová ohayhueterei rive chupe este omba'apo itúva ykére. Ha upéicharõ jepe he'iháicha Filipenses 2, capítulo 2, versículo 7, Jesús oheja va'ekue opa mba'e orekóva yvágape ou hag̃ua jepa oiko ko yvy ape ári umi hénte iñimperféktova apytépe. Muchas gracias, hermana Máxima. Upeichaite. Entonces hermana Felicia. Jahechakuaáke ndaha'éi la eva otro hendápe, porque a veces ijetu'ueterei ha entonces upéva la Jesús la oikókuri. Seguramente he'iháicha pe Proverbio 8:30-pe ha'e oñenkariñaiterei la itúare. Péro upéicha avei ou ko yvy ape ári ikatu hag̃uáicha osalva entéro persónape. Upeichaite, hermana Felicia, muchas gracias. Hermana Mirta. Ajahechakuaa avei ke ha'e ou peteĩ familia imboriahúva. Ha orekopaite kuri yvágape, péro ko'ág̃a ou la ifamilia imboriahu. Ha upéva ojekuaa pórke onase rire ha'e ohórõ guare ituakuéra oofrese pe sakrifísio pe léi he'íva, ha'ekuéra he'i ke dos tórtolas o mokõi pichónte la oofrese va'ekue. Entónse jahecha añetehápe imboriahu hague hikuái. Ha inclusive oje, ojepersegi avei chupe michĩete guivéma voi, porque el rey Herodes ojukase kuri chupe. Entonces ituakuéra oraha chupekuéra Egíptope. Entonces jahecha que ijetu'u hague la isituación ha tuicha okambia. Upeichaite, hermana Mirta. Muchas gracias. Hermano Carlos. Interesante la Salmo 16, 11 ochuka mba'éicha ha'e a la mano derecha de Jehová jepáne. Entonces, ser un mano derecha del creador del universo, ou ha'e yvy ape ári, peteĩ mitã, odepende sy ha túagui oiko hag̃ua. Entonces, un cambio muy grande también tuvo en su vida. Upeichaite. Ajépa tuicha la cambio yo. Pero jahechavemína ñaaprendevemi jahávo. Ñandumína la lectura párrafo 5. Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári, ohecha mba'eichaitépa umi hénte oĩva ijerére ohasa asy. Oiméne chugui voi omano va'ekue umi ohayhúva, umi apytépe oĩne ra'e ituanga José. Opredikaha tiémpope katu Jesús ohecha va'ekue umi leprósope, umi siégope, umi paralítikope ha avei umi tuakuéra oñembyasývape omano haguére chuguikuéra ifamília. Jesús oiporiahuverekoiterei va'ekue entéro ko'ã persónape. Jaikuaa ningo Jesús oĩrõ guare yvágape ohecha hague avei mba'éichapa la hénte osufri, péro oiko rire chugui peteĩ yvypóra ontende porãvéntema mba'épa la ñañandúva jasufri jave. Jesús ohecha porãvéntema kuri mba'eichaitépa la hénte oñeñandu umi diferénte situasiónpe ha mba'eichaitépa ohasa asy umi provléma káusare. Jesús oiko rupi peteĩ umánoicha ontende porã va'ekue mba'épa he'ise ñanekane'õ, jajepy'apy ha ñañembyasy. Pregunta párrafo 5 pegua he'i, Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári, mba'épa ohecha va'ekue ha mba'éichapa upéva ombokatupyry chupe oservi hag̃ua de súmo saserdóte? Ha jareko pe ta'anga avei. Nduvina hermano Agustín. Oiméne chugui voi omano va'ekue umi ohayhúva, umíva apytépe oĩne ra'e ituanga José opredikaha itiémpope katuete Jesús ohecha va'ekue umi lepróso, umi siégo, umi paralítiko ha avei umi tuakuéra oñembyasývape omano haguére chuguikuéra ifamília. Ha Jesús oĩ oporiahuverekoitei va'ekue entéro ko'ã persónape. Upeichaite, muchas gracias, mande. Hermana Ana. A lo mejor cuando ha'e la primera vez la ohecha la gente osufríva seguramente yvágape ohecháma akue voi. Pero ko'ág̃a oiko rire chugui yvypóra ha ontende porãvéntema mba'épa hína ñañandúva la jasufri jave. Upeichaite, hermana Ana. Hermano Antonio. Avei jaikuaa Jesús oĩrõ guare yvágape perfecto ha naikane'õi va'ekue. Ndoikuaái va'ekue umi umi situación mba'éichapa oñeñandu. Sin embargo, ko yvýpe oĩ rire, como ser humano, ha'e oñandupaite umíva, oikuaa mba'e trabajo pohýi, kane'õ ha mba'éichapa ohasa umi persona péicha oikóva hína. Entonces upépe ontende porãve la ser humano-pe avei. Upeichaite, hermano Antonio. Interesante Isaías 53, 4, mba'e la ojeprofetisa va'ekue hese, ha la oúva ha'e oñandu ko yvy ape ári. Hermana Mariela. Upépe oje'e voi hese ke ha'e oguerahataha ijapére ñande mba'asy, ogueraháta ñande sufrimiento, osea ontendéta ha oñandúta mba'érepa ñande jahasa. Upeichaite, hermana Mariela. Ha upe jahecha pe ilustración-pe, mave katu omoñe'ẽmi ñandéve. Hermana Pastora. Jahecha mba'éichapa Jesús oñakãramóva peteĩ karai, se nota que ha'e ndohechaporãi, tal vez por su edad ja ndohenduporãvéima ha omaña hese, oipoahurekoiterei chupe. Ha ha'e como ser humano ajépa oñandu pe, pe otra persona oñandúva, upévare oipoahureko chupe ha oayudase chupe. Upeichaite, hermana pastora. Pero ñahechavemíne jaháva java, jako'ã jahupyty pe siguiente su tema, ko'ã ko parte jahecha entonces Ñandejára ra'y, Jesús ou yvágare. Pero ko'ág̃a jahechamíta mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue ontendeha umi héntepe. Ha ñaanalisamína pe párrafo 6 la ñandumi la lectura. Jesús oĩ aja ko yvy ape ári, ohechauka va'ekue ontende porãitereiha mba'éichapa osufri umi hénte ojetrata vaívape. Péicha oñekumpli va'ekue pe profesía Jehová ome'ẽ va'ekue proféta Isaías rupive. Umi Escrituras Hebréaspe oñeñe'ẽ va'ekue umi hénte iñimportánte ha irríkovare. Sapy'ánte he'i ojoguaha hikuái umi hardín ojerrega porãvape térã umi yvyramáta guasu guasúpe. Péro umi hénte imboriahúvape ha ojetrata vaívape oñekompara umi takuare'ỹa opembotávare ha umi lámpara oguepotávare. Ko múndope oñepensa jepi ko'ãichagua persóna ndaideprovechoiha avavépe. Jehová oipuru va'ekue ko'ã ehémplo ohechauka hag̃ua mba'eichaitépa Jesús ohayhúta ha oiporiahuverekóta kuri umi hénte ojedespresiávape. Ikatúpa jaleemi Isaías capítulo 42 versículo 3. Hermana Karen, por favor. Ha'e nomopẽmo'ãi ni peteĩ takuarílla opẽmbotáva, nomboguemo'ãi ni peteĩ lámpara oguepotáva, ha'e ojapóta iporãva ha péicha omoĩta hustísia. Muchas gracias, hermana. Pregunta 6. Mba'épa ñanembo'e pe profecía oĩva Isaíaspe? Mba'épa ñanembo'e pe profecía oĩva Isaíaspe, pe texto Isaías 42, 3? Hermana Cirila. Y acá las comparaciones que hace Isaías, eso ya predijo lo que Jesús haría con la gente, este, que trataría con compasión, con mucho amor, porque él lo consideraba este, de gran valor, no como este, esas, esa planta que está a punto de morir, sino más bien él tenía tanta compasión por esas clases de gente. Upeichaite, hermana Cirila. Mba'eichagua persónapa entonces umi takuarilla opembotáva? Mba'eichagua persona pe párrafo odescribi mba'eichagua persona ojerreferi? Hermano Gabriel. Jesús ningo okonsola avei heta persóna ohasa asývape, ha umíva ha'e hína umi persóna oñekomparáva he'íva ojoguaha hína umi takuára ojepepypyrévape, térã peteĩ lámpara oguepotávare he'i. Péro Jesús jahechaháicha ha'e otrata porã mborayhúpe chupekuéra ha oñangareko porãiterei hesekuéra. Upévare ikatu ja'e ke ikatu hague umi hénte ojerovia hese avei. Upeichaite, hermano Gabriel. Hermano Ángel. Jahecha mba'éichapa ko mundo la diferencia ohecha la gente peichaguápe. He'i ko'ãichagua persona nda'ideprovéchoi avavépe he'i ha'ekuéra aja. Oikuaaséi chupe mba'eve. Sin embargo Jesús katu oipurahureko asy chupe ha oipohãno ha'e omonguera. Upeichaite, hermano Ángel. Interesante pe párrafo opakuévo, he'i ke mba'érepa Jehová oipurúne ra'e ko'ã ejemplo. Pe profeta pe Isaías rupive oprofetisáma hague voi. Hermano Francisco. Mba'éichapa Jesús ohechaukáta ohayhuha ha oiporiahuverekoha umi hénte ojedespresiávape, he'ígui, pórke umi oñe'ẽramo umi rríkore siémpre oñeñe'ẽ peteĩ hendáicha de hardín neporãva, ojerrega porãva, péro en kámbio la mboriahúvare peteĩ takuarílla opepotaitéva. Entonces umichagua hénte okomentaháicha hermano Ángel siémpre ojedespresia, péro Jesús ndaha'éi upéicha. Upeichaite, hermano Francisco. Ñaaprendevemína jahávo, ñandúna lectura párrafo 7 ha 8. Mateo ohechauka va'ekue oñekumpli hague Jesús rehe Isaías profecía he'íva, Ha'e nomopemo'ãi ni peteĩ takuarilla opembotáva, nomboguemo'ãi ni peteĩ lámpara oguepotáva. Umi hénte ojapo'íva ha ojetrata vaívape, oiméne oñeñandu ra'e raka'e peteĩ takuarilla opembotávaicha ha peteĩ lámpara oguepotávaicha. Péro Jesús ojapo va'ekue heta milágro oipytyvõ hag̃ua ko'ãichagua héntepe. Por ehémplo, Jesús omonguera va'ekue peteĩ kuimba'e henyhẽvape lépragui. Oiméne pe kuimba'e ni nopensavéima kuri okuerataha ha ikatu jeytaha oĩ ifamíliandi ha iñamigokuéra apytépe. Térã, ñanemandu'amíntena pe kuimba'e nohendúiva ha ndaikatúivare oñe'ẽ porã. Ñapensamíntena mba'éichapa oiméne ha'e oñeñandu raka'e ohechávo la hénte oñemongeta kyre'ỹha ha ha'e katu nontendéi la oikóva. Péro ndaha'éi upévante. Jesús tiémpope, heta judío he'i va'ekue umi hénte hasýva térã orekóva algúna diskapasida oĩha péicha opeka haguére térã ituakuéra opeka haguére. Upe enseñánsa japu káusare py'ỹinte oñemaltrata va'ekue umi hénte hasývape ha ha'ekuéra oñeñandu va'ekue ndovaleiha mba'everã. Péro Jesús omonguera va'ekue umi héntepe ha oipytyvõ chupekuéra oikuaa hag̃ua Ñandejára oñeinteresaha hesekuéra. Péicha Jesús okumpli va'ekue pe profesía oĩva Isaíaspe. Mba'épa ñanembo'e upéva ñandéve avei? Pregúnta párrafo 7 ha 8 pegua he'i, Mba'éichapa oñekumpli va'ekue Jesús rehe pe profesía oĩva Isaíaspe? Hermana Felicia. Ha pe Isaías oprofetisa va'ekue he'i voi ke ha'e nomopemoĩha ni peteĩ takuarílla opembotáva ha nomboguemo'ãi avei ni peteĩ lámpara oguepotáva. Upéicha ohechauka umi hénte ojapo'íva ha ojetratáva vaíape hína oiméne avei oñeñandu raka'e peteĩ takuaríllaicha opepotáicha ha peteĩ lámpara oguepotáicha hína, péro pe Jesús ojapo va'ekue heta milágro ikatu hag̃uáicha oipytyvõ chupekuéra avei. Upeichaite, hermana Felicia. Ha oĩ dos ejemplo ajépa umi mba'éichapa Jesús pe ojapo va'ekue pe párrafo. Hermana Mirta. Ha por ejemplo pe leproso, ha'e noméne nopensái la okuerataha, ha inclusive pe Lucas 5, 12 al 13 he'i voi Jesúspe osapukái ha oipota ha'e omonguera chupe. Ha Jesús oñemboja hendápe, inclusive opoko hese, ha he'i chupe, Sí quiero. Entonces omonguera chupe. Entonces jahecha mba'eichaitépa Jesús otrata con compasión las personas-pe upe época-pe. Entonces jahecha que ha'e icompasivo va'ekue la gente-ndi. Upeichaite, hermana Mirta, muchas gracias. Hermana Amelia. Juan 9, 2-pe katu he'i peteĩ tiémpope Jesús disípulokuéra oporandu chupe, Mbo'ehára, mba'ére piko ko kuimba'e onase siégo? Ha'e voi opeka haguére térãpa ituakuéra opeka haguére? Entónse péva pe tiémpope heta judío okree kuri oreko peteĩ pensamiénto erróneo de ke la mba'asy o la diskapasida de una persóna ha'eha peteĩ kastígo. Entónse péa omombe'u avei ke Jesús osana hague ha orreaviva la esperanza de aquellas personas ha péicha avei jahecha mba'éichapa oñekumpli la profecía de Isaías. Upeichaite, hermana Amelia, muchas gracias avei. Hermano Gerardo, ñandumi avei. Jahechaháicha Jesús heta mba'e milágro ojapo ko'ã héntere. Ha péa ha'e ohechakákuri la mba'eichaitépa oñeinteresa Jehová Ñandejárape umi hasývare. Ha Jesús ojevale ha ha'e ojapo upéva ha omonguera chupekuéra. Ha oñekomenta haguéichama pe leproso-pe, upe tiémpope ndaipóri ni oñemoag̃ui'arã hese. Péro Jesús katu oñemboja hese ha omonguera chupe. Upeichaite, hermano Gerardo. Hermano Francisco. Che gusta pe káso pe kuimba'e nohendúi va'ekue. Porque mba'e ojapo Jesús ikatúkuri omonguera chupe upepete. Pepensamíntena peteĩ nohendúiva ha de repente tohendupa umi tyapu oĩva upépe sobresalto tajéva. Pero ha'e he'i la Marcos 7, 32 33-pe ogueraha chupe lejos de la multitud. Ha upépe omonguera chupe ikatu hag̃uáicha tranquilove la ohendúva ndogolpeái chupe la ijapysa porque jaikuaa mba'éichapa upéva ijetu'u. Upeichaite, hermano Francisco. Hermana Cindia. Ha jahecháke umi hénte aparte ke osufri por su enfermedad hikuái avei oñandu ke mavea ndohayhuiha chupekuéra, inclusive ke Ñandejára no ndohayhuiha chupekuéra. Entonces, aparte de que Jesús omonguera orrecobra chupekuéra la isalud avei oentendeka chupekuéra ke Jehová si ohayhuha chupekuéra ha upe avei omoag̃ui hese. Upeichaite, hermana Cintia. Entonces Jesús ontende porã umi hasýva físicamente, pero jahechavemína avei Jesús mba'éichapa ochuka ontende porãha avei. Katúpa jaleemi primeramente pe texto Hebreo 4, 15 a 16, upéi la párrafo. Ñande jareko peteĩ sumo sacerdote ikatúva ñanentende ñane kangy jave, porque ha'e ohasa va'ekue avei entéro umi prueba ñande jahasáva, péro ha'e núnka ndopekái. Upévare, ñañemoag̃uíkena Ñandejára trónore ha ñañembo'e chupe kyhyje'ỹme. Ha'e niko imba'eporãiterei ñanendive. Jajapo upéva ikatu hag̃uáicha Ñandejára ñandeporiahuvereko ha imba'eporãiterei ñanendive ñaikotevẽ jave. Pe párrafo he'i, Ñande avei ikatu ñaĩ segúro Jesús siémpre ontendeha umi mba'e ñañandúva. Mba'épa ojapo peteĩ persóna ontendéva hapichápe? Peichagua persóna ombyasyeterei voi ohecha jave oĩha osufríva ha opokoiterei hese umi ótro oñandúva. Pe palávra griega ojetradusíva ñanentende he'ise ñañanduha pe dolór térã pe sufrimiénto ótro ohasáva. Iporã jareko enkuénta Pablo oipuru hague avei upe palávra griega Hebreos 10:34-pe, ohechauka hag̃ua ñande ñambyasy ha ñantendeha umi oĩvape préso. Jalee jave la Bíbliape la Jesús ojapo va'ekue umi hénte rehehápe, ikatu jahecha mba'eichaitépa ha'e ombyasy va'ekue chupekuéra. Ha'e nomokuerái va'ekue umi héntepe ojapo va'erãgui reínte upéva, síno pórke añetehápe ojepy'apy hesekuéra ha ohecha voi mba'éichapa ikatu oipytyvõ chupekuéra. Por ehémplo, Jesús omokuerárõ guare pe leprósope, natekotevẽi kuri opoko katuete hese, péro ha'e ojapo upéicha. Provávlemente heta áño haguépe oĩ jey kuri la opokóva primera ves pe kuimba'ére. Avei omonguerátarõ guare pe kuimba'e onohendúivape, Jesús mborayhúpe oraha raẽ chupe mombyry umi héntegui peteĩ lugár trankilohápe ha upépe omonguera chupe. Avei ñanemandu'amína pe kuña oñarrepenti va'ekuére hembiapo vaígui. Ha'e ningo hesaýpe ojohéi Jesúspe la ipy ha omokã iñakãranguépe. Upérõ guare peteĩ fariséo odespresia va'ekue pe kuñáme, péro Jesús py'aguasúpe odefende va'ekue chupe. Péicha jahecha Jesús núnka nomboykéi hague umi hénte hasývape ha umi opeka vai va'ekuépe. Upéva rangue, ha'e siémpre orresivi porã va'ekue umi héntepe ha ohechauka ohayhuha chupekuéra. Ko'ág̃a avei ikatu ñaĩ segúro Jesús ñanentendeha ha ñandeporiahuverekoha. Pregunta párrafo 9 pegua, Mba'éichapa Hebreos 4, 15 y 16 ohechauka ñane sumo sacerdote ontendeha umi humano imperfecto-pe? Hermana Maiko. Ha he'iháicha Hebreos 4:15-pe, Jesús ningo siémpre ñanentende ñanekangy jave. Ha pe palávra griega ojetradusíva ñanentende he'ise ñañanduha pe dolór térã pe sufrimiénto ótro ohasáva. Upévare ikatu ja'e, Jesús omba'aseterei voi ohecha jave oĩha osufríva ha opokoiterei hese umi ótro oñandúva. Upeichaite, hermana Maiko, muchas gracias. Hermana Amelia. Y ahí en el párrafo 16, por ejemplo, habla de la misericordia que tenía Jesús en ese momento. Entonces, él no curaba por un simple sentido del deber, sino porque se preocupaba sinceramente por la gente enferma y quería ayudar. Entonces, este ejemplo también nos hace ver cuánto amaba Jesús a la gente y se ponía en el lugar de las personas. Y por mucho tiempo lo hizo así con varias personas que estaban enfermos, sordos, mudos, igual lo hacía con mucho amor. Upeichaite, hermana Amelia. Ah, interesante, Lucas 7:44, pero hay otra situación mencionada avei. Mencionaba pe kuña. Hermana Mirta. Ha pe kuña hekovai va'ekue ha'e oñearrepenti. Ha entonces oho Jesús rendápe ha he'i voi ke ha'e hesaýpe ojohéi chupe ipy ha omokã iñakãranguépe. Ha Jesús nodespresiái chupe, umi fariseo si odespresia chupe, péro ha'e no, ha'e sin embargo oactua misericordiosamente hendie. Ha jahechakuaa ke ha'e ohecha ke oñearrepenti hague pe kuña. Inclusive he'i voi pe karaípe He'i, Nde che aju nde rógape ha ne johéi neme'ẽi che ajohéi hag̃ua che py, umíva ha'e katu hesaýpe ojapo upéva. Entonces jahecha que mba'eichaitépa Jesús ohechakuaa la oñearrepentíramo las personas ha'e operdonávi chupe. Upeichaite, hermana Mirta. Muchas gracias. Ko ñaaprendevemíta jaháva ajépa. Mba'éichapa avei Jesús añépa ñane sumo sacerdote ha'e ejemplo avei. Mba'éichapa ñande ikatu jasegi iñejemplo. Ñande una lectura párrafo 10. Ñande jasegise Jesús ehémplo ha upévare ñañeha'ãmbaite jahechauka jahayhuha ha jeporiahuverekoha la héntepe. Jaikuaa ndaikatuiha ñamonguera umi ndohecháivape, ndohecháiva térã nohendúivape, péro ikatu ñaipytyvõ chupekuéra oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Por ehémplo, ko'ág̃a jareko umi puvlikasión bíblica más de cien lenguaje de séñaspe. Avei más de sesenta idiómape oĩ umi puvlikasión bráillepe, ikatu hag̃uáicha oipuru umi ndohechaporãiva térã isiégova. Ha más de cien idiómape umi ñande vidéo oreko umi audio descripción. Entéro ko'ã mba'e oipytyvõ umi ndohecháiva ha nohendúivape oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre ha Ita'ýrare. Pregunta párrafo 10 pegua, Mba'e mba'épe ikatu jaipuru ko'ág̃a ñaipytyvõ hag̃ua umi nohendúiva ha ndohecháivape? Ha jareko pe ta'anga avei kóva ko párrafo. Hermana Gloria. Ha ñande ningo ndajajapomo'ãi Jesús ojapo haguéicha ja la naja eh, por ejemplo nañamongueramo'ãi umi ndohecháiva térã nohenduiporãivape. Pero si jasegise iñehémplo, por ejemplo oñepytyvõ chupekuéra oikuaa hag̃ua Jehovápe. Ha upevarã ikatu jaipuru umi publicación bíblica oĩva más de cien lenguaje de séñape, avei más de seiscientos idioma oĩ umi publicación bráillepe ikatu oñepytyvõ ãichagua persóna ndohechaporãivape o nohendúivape. Upeichaite, hermana Gloria. Muchas gracias. Mba'épa jahechakuaa pe ilustración-pe? Mávape katu omoñe'ẽmi ñandéve. Bueno, Carlos. Jahecha de que al lado izquierdo oĩ hikuái peteĩ congregación de lenguaje de señas, opurahéi hína hikuái, péva ha'e la icántico-kuéra. Al lado derecho oĩ olee en braille. Entonces umíva jaguereko avei ñande la publicaciones, ikatu hag̃uáicha jaĩ preparado jatopárõ peichagua persona. Upeichaite, hermano Carlos. Entonces péicha Jehová jepa ñanepytyvõ ko'ág̃a rupi ñaipytyvõmi tapichakuérape avei. Jahechavemína jahávo, ñaaprendevemi párrafo once ñahendumi la lectura, por favor. Jehová organisasión oñeha'ãmbaite oipytyvõ opaichagua persónape. Ñanemandu'ami la oiko va'ekuére Jesús orresusita rire. Pe fiésta del Pentekostéspe, ha'e ome'ẽ va'ekue espíritu sánto umi disípulope opredika hag̃ua entéro umi hénte oñembyatývape upépe. Péicha umi hénte ohendu umi notísia porã iñidiomaite, iñidióma teépe. Ko'ág̃a avei Jehová organisasión osegi Jesús gía, upévare onohẽ umi puvlikasión bíblica más de mil idiómape. Hi'arive algúno ko'ã idióma sa'ieterei hénte la oñe'ẽva. Por ehémplo, América del Norte ha América del Súrpe oĩ umi idióma indíhena ndahetáiva la oñe'ẽva, péro lomímonte umi puvlikasión bíblica osẽ más de 160 idióma indíhenape. Péicha entéro umi hénte oñe'ẽva umi idiómape ikatu oreko la oportunida ohendúvo umi notísia porã. Ñane puvlikasionkuéra osẽ avei más de 20 idióma romanípe. Hetaiterei hénte oñe'ẽva ko'ã idiómape oñepyrũma oservi Jehovápe. Ikatúpa javri ñane Biblia, Hechos capítulo 2, 5 al 7, ha pe versículo 33. Mávape katu omoñe'ẽmi ñandéve, oleemi. Bien, hermana Sonia. Upe tiémpope oĩ va'ekue Jerusalénpe umi judío oadoráva Ñandejárape, oúva entéro nasión oĩvagui ko yvy ape ári. Ha oikóvo pe tyapu umi hénte oñembyaty ha oñesorprendepa, pórke káda uno ohendu umi disípulope oñe'ẽha chupekuéra iñidióma teépe. Añetehápe ohecharamoiterei hikuái upe oikóva, ha he'i, Pemañamína, enterove ko'ã oñe'ẽva ningo galileo memete, ajépa? Upévare Jesús ojupi rupi yvágape ha oguapy Ñandejára deréchape, ha Itúa ome'ẽ rupi chupe pe espíritu sánto oñepromete va'ekue. Ha'e ome'ẽ oréve upe peẽme, upe peẽ pehecha ha pehendúva hína. Muchas gracias, hermana Sonia. Pregunta párrafo 11 pegua. Mba'éichapa Jehová organisasión ohechauka osegiha Jesús ehémplo ha oñeinteresaha opaichagua héntere? Ha jareko pe ta'anga avei. Hermano Antonio. Yma Jesús ohoramo guare yvágape jey, oñeme'ẽ Espíritu Santo umi idisípulokuérape. Ikatu hag̃uáicha oipytyvõ umi persona persona-pe iñidiomaitépe ohendu hag̃ua la noticia porã. Ko'ág̃a de forma milagrosa ñande ndaikatúi jajapo upéva, péro Jehová organisasión oprovee la tekotevẽva ikatu hag̃uáicha oñekumpli avei upéva. Por ejemplo, ojejapo más de mil idiómape la ñane puvlikasionkuéra. Ha avei la iñimpresionánteva pórke oĩ heta umi apytépe umi idióma sa'i hénte oñe'ẽva, péro lomímonte ojetradusi chupekuéra g̃uarã. Upeichaite, hermano Antonio. Ha mápe katu omoñe'ẽmi ñandéve pe ilustración. Hermana Pastora. Ha jahecha que peteĩ ñane hermana ma ha'e orekóma hína la ipropia Biblia en su propio idioma indígena. Ha pe otra avei oĩma asambleahápe ha probablemente en la reunión ohecháma avei hína pe otro idioma. Entonces jahecha Jehová organización enterovetéape héntepe oñeha'ã oayuda ojeacerca hag̃ua hese. Upeichaite, hermana Pastora. Ha ikatu repensa mba'éichapa nde ñeñandúgui recibiva pe Biblia guaraníme, ni idioma indígena jave. Jápe javy'ákuri ajépa. Ha péicha Jehová okuida oho ñanderehe avei ajépa, he'iháicha pe texto. Ñaaprendevemína jahávo, párrafo 2 ñandemi la lectura. Péicha jahecha Jehová organisasión oipytyvõha la héntepe oikuaa hag̃ua umi notísia porã. Péro ojapópa avei ótra kósa? Si, Jehová organisasión oipytyvõ avei umi ohasa asývape umi desástre naturál káusare. Upearã hetaiterei ermáno ha ermána ojeofrese jepi de voluntário oipytyvõ hag̃ua umi ermáno oikotevẽvape. Avei Jehová organisasión oipytyvõ avei oĩ hag̃ua umi lugár isensillomíva ikatuhápe ojeadora Jehovápe. Upépe la hénte ikatu oñembyaty oaprendeve hag̃ua Ñandejáragui ha oikuaa hag̃ua ha'e ohayhuha chupekuéra. Pregunta párrafo 12 pegua, Mba'éichapa avei Jehová organisasión oporopytyvõ ko'ág̃a rupi? Ñande hermana, ñande Monsepe. Ha una de las formas ha'e pe labores de socorro-pe hína, oipytyvõ umi hermano-kuéra ohasávape umi desastre natural causa-pe. Ha upépe avei ojefrese heta hermano ikatu hag̃uáicha oipytyvõ umi hermano oikotevẽvape. Péro avei hína oipytyvõ hína umi lugar isencílloma ikatu hag̃uáicha ojekonstrui ojeadora hag̃ua Jehovápe. Upeichaite, Monse, muchas gracias. Muy bien, ko'ág̃a jahechamíta entonces mba'éichapa ajépa ñande pe sumo sacerdote ikatu ñanepytyvõ de manera personal ñandéve mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ. Ñandúi la lectura párrafo 13. Jesús ningo ñande pastór imba'eporãva. Upévare, ha'e ojasegura káda uno jarekoha umi mba'e ñaikotevẽva ani hag̃ua ñañemomombyry Jehovágui. Sapy'ánte umi provlemakuéra káusare ikatu ñañandu jajoguaha peteĩ takuarílla opembotávape térã peteĩ lámpara oguepotávape. Ikatu oime ñañedesanima ñanderasykatu rupi jajapo haguére álgo naiporãiva térã jajoavy haguére peteĩ ermánondi. Péicha jave ikatu jajesareko ñane provlémarente ha nañapensaguasuvéi umi mba'e umi mba'e porã ñanera'arõvare amo gotyove. Péro nemandu'ákena Jesús ohechaha umi mba'e rehasáva ha ontende porãitereiha la reñandúva. Ha ombyasy la oikóva nderehe ha nepytyvõse, por ehémplo ikatu oipuru pe espíritu sánto nemombarete jey hag̃ua. Avei Jesús katu ikatu ojevale umi ansiánore ha umi ermáno ha ermánare nepytyvõ ha nemokyre'ỹ hag̃ua. Pregúnta párrafo 13 pegua, Mba'éichapa Jesús ikatu nepytyvõ? Hermano Crispín. Ko'ápe ko omboporãiterei ñande Jesús mba'éichapa ra'e. He'i nemandu'ákena Jesús ohecha umi mba'e rehasáva ha otente porãiterei la reñandúva he'i. Ha'e ombyasy la oikuaa ñanderehe ha nepytyvõse. Por ehémplo ikatu oipuru pe espíritu sánto nemombarete jey hag̃ua. Avei Jesús ikatu ojevale umi ansiánore ha umi ermáno ha ermánare nepytyvõ nemokyre'ỹ jey hag̃ua. Upeichaite, hermano Crispín, muchas gracias. Según Juan 10:14, mba'épa mba'e títulopa ojeporu Jesúsre? Hermano Lucio. Ah, justamente oiporu como un pastor. Ah, ontende porãitereínte la gente upe tiempo guare, porque upe tiempo la pastor, el mismo rey David allá va a peligrar, ha'e hasta inclusive ivida omoĩ en peligro la ijovecha rehehápe. Ha peichaite avei Jesucristo-re oñemana, ha'e ja pastor, pero jaikuaaháicha avei ñande jaikuaarã ichupe. De manera que ha'e ome'ẽmbaite ñande todas las cosas ikatu hag̃uáicha ñande ñaĩ cerca chugui. Upeichaite, hermano Lucio, muchas gracias. Mba'épa avei Jesús oipuruve ko'ág̃a? Según Juan 16:7, Tito 3:6. Hermana Gloria. Ha jaikuaa ningo de que ndaha'éi hague ymánte la gente osufríva ni ohasa asýva. Ko'ag̃aitépe enterovetéva ñande jahasa asy, jasufri de alguna otra manera, ajépa. Entonces péva ñanepytyvõta ñanemandu'áramo Jesús, mba'érepa ha'e, mba'éichapa ha'e peteĩ pastor imba'eporãva, ikatu hag̃uáicha ñande ñañedesanima jave, jajerrefugia hag̃ua hese. He'iháicha hína pe Juan 17, 16, 7-pe, ha'e ñanentende porã ha ha'e peteĩ regalo Jehová ome'ẽva ñande ikatu hag̃uáicha ñande ñañeñandu vai jave, jajerrefugia hese ha ani hag̃ua jaheja pe desánimo ñande reja ñandepe'a Jehová, Jehovágui. Upeichaite, hermana Gloria, muchas gracias. Hermana Francisca. Ha upévare ohechauka ñandéve que Jesús ome'ẽ ñande como regalo la congregación ha los hermanos avei. Upévare ñande jakopiava'erã Jesúspe en el ejemplo de que jahecháramo ñande rapicha ohasa asy, ha'éicha jajapo hag̃ua ñame'ẽ hag̃ua esperanza ani ñande ave jaaplastave. Upeichaite, hermana Francisca, muchas gracias. Ha Tito 3:6 ha Juan 16:7 avei Jesús ojevale peteĩ mba'ére avei. Muy importante ñaneipytyvõ hag̃ua. Hermana Felicia. Ha pe Tito 3:6-pe, por ejemplo, he'i que Jehová ome'ẽha ñande Ijespíritu Santo Jesús rupive ikatu hag̃uáicha avei ñanepytyvõ. Upeichaite, hermana Felicia. Muchas gracias. Pero ya aprendevemína jahávo ñande una párrafo 14 la lectura avei. Oimérõ reñesanimaiterei hína, nemandu'ákena Jesús ha'eha ñande sumo sacerdote ha epensa mba'épa he'ise upéva. Nemandu'ákena Jehová ombou hague chupe ko yvy ape ári ndaha'éi ome'ẽ hag̃uánte hekove ñanderehehápe, síno Jehová oipota avei kuri Jesús ontende porãve umi provléma ohasáva umi umáno imperfékto. Oimérõ reñedesanima repeka haguére térã reko haguére peteĩ devilida, aníkena nderesarái Jesús oimaha nepytyvõ hag̃uáicha pe reikotevẽve jave. Pregúnta párrafo 14 pegua, Mba'épa ikatu jajapo ñañedesanimaiterei jave? Hermana Felicia. Ha jaikuaa ke Jehová ndaha'eiha solamente omboúva Jesúspe omano hag̃ua ñanderehehápe, sino que ha'e ikatu hag̃uáicha ontende pe situación jahasáva ha ohasa hag̃ua ñanendive pe ijetu'uve jave la situación. Ñande jaikuaa porã ke igustoiterei peteĩ situación ijetu'u jahasáva jave oĩrõ peteĩ amigo ñande ykére igustoiterei. Ha péa Jesús ojapo. Jesús rupive ikatu ñande ñambovevýi avei pe ñande carga. Upeichaite, hermana Felicia. Hermano Lucio Ramón. Hebreos 4:15-pe ko he'i ke ha'e ohasa va'ekue entéro umi pruéva ñande jahasáva. Ha péva jatopa la Bíbliape, iñe'ẽme aja. Jareko la historia de Jesús en los cuatro evangelios. Ha jastudiárõ umíva, a veces ikatu ñañeñandu vai jave, jatopa hína algo ikatúva ñanemokyre'ỹ ajépa. Jastudiávo Jesús ejemplo, mba'éichapa ha'e ohasa va'ekue heta prueba, mba'éichapa oanima va'ekue. Ha umíva ikatu hína tuicha ojapo porã avei ñanderehe. Entonces, jaipuru umi mba'e ohasa va'ekue oĩva la Bíbliape, ikatu hag̃uáicha ñande ñanekyre'ỹ avei. Upeichaite, hermano Lucio, muchas gracias. Interesante ko párrafo orrecalca ha ñapensa porã máva a veces la noñedesanimái. Mba'ére ko texto Hebreo 4, 15 y 16 orrepeti jey ko'ápe. Hermana Mariela. Porque he'iháicha pe texto que ha'e oipota realmente ñande jajeacerca con confianza ikatu hag̃uáicha jajerure chupe ayuda porque ha'e oĩ siempre listo ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ñande la ñaikotevẽva. Upeichaite, hermana Mariela. Hermana Ana. Avei he'iháicha upe texto-pe ñande ikatu ñaĩ seguro la opa mba'e ñande jahasáva, ha'e sí o sí ontendetaha porque ohasa va'ekue avei. Upeichaite, hermana Ana. Interesante ko párrafo oñe'ẽ debilidad-re. Pero pe otro párrafo jahechákuri mba'érepa Jesús ojevale. Mba'éichapa pe párrafo 16 ikatu ñande, entonces, entero, todos tenemos debilidad, japa, humano imperfecto. Pero mba'e kua ko párrafo la ñaaprendese, ñaneesforsa jave la ñane debilidad. Hermana Mirta. Ha ñaneanima ñañemo'ag̃ui hag̃ua Ñandejára trónore. O sea que ñañembo'e Ñandejárape ikatu hag̃uáicha ha'e ñanepytyvõ. Upeichaite, hermana Mirta. Bueno, ñaaprendevemína jahávo. Párrafo 15 ñandumi la lectura, por favor. Jesús ogia avei Jehová siervokuérape, ha'ekuéra oipytyvõ hag̃ua umi oñemomombyry va'ekuépe Jehovágui. Jahechamína Estéfano káso. Chupe oñenohẽ va'ekue kongregasióngui. Ha doce áño rire Estéfano odesidi oho jeytaha peteĩ rreunionhápe. Ha'e he'i, Ndaha'éi va'ekue la ifasilpáva aha jey rreunionhápe, péro aĩse jey va'ekue Jehová família apytépe. Umi ansiáno añembyaty va'ekuéndi cheresivi porãiterei. Sapy'ánte añeñandu vaieterei aheja haguére Jehovápe ha añentregaséntema. Péro umi ansiáno chemomandu'a Jehová ha Jesús oipotaitereiha che asegi alucha. Upéi ajerreadmiti jeýrõ guare, pe kongregasión kompletoite cheresivi mborayhúpe chéve ha che famíliape. Kon el tiémpo, che rembireko oñepyrũ ostudia la Biblia ha ko'ág̃a roservíma Jehovápe en família. Oiméne ovy'aite ñane súmo saserdóte ñanderayhuetéva ohecha jave oñepytyvõha umi oñarrepentívape ou jey hag̃ua kongregasiónpe. Pregúnta párrafo 15 pegua, Mba'épa oipytyvõ va'ekue peteĩ ermánope ou jey hag̃ua kongregasiónpe? Hermana Cintia. Ha jahecháke la ayuda de los ancianos tuichaiterei oipytyvõ chupe, porque ha'e oho jeýrõ guare umi anciano tuichaiterei oayuda chupe. Inclusive oñedesanimáta térã oñentregase jave avei hikuái oanima jey chupe. Ha oñerreadmitírõ guare avei los hermanos mborayhúpe orresivi chupe. Entonces jahecháke umi ayuda tuichaiterei omokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha oñemoag̃ui jey Jehováre. Upeichaite, hermana Cintia. Mba'éichapa ko principio bíblico Mateo 18, 12 y 13 ikatu ñanepytyvõ jave? Térã oipytyvõ umi persona. O mba'éicha Jehová ohecha chupekuéra. Hermana Gloria. Ha jahecha de que Jehová hakate'ỹetereiha cada uno de isiervokuérare, por más de que muchas veces jaleja'imi ajépa. Entonces, jahecha umi ancianokuéra mba'éichapa osegi porã el ejemplo de Jesús. Ha'ekuéra nomopẽi hína peteĩ takuarilla o peteĩ lámpara oguepotáva nomboguéi hína, sino más bien ha'ekuéra avei omokyre'ỹ pe persona la ojaleja va'ekuépe ikatu hag̃uáicha ha'e con confianza, porque he'iháicha pe hermano kuérape ndaha'éi la ifacilpáva peteĩ ojalejápe la oguejy hag̃ua la Jehová organización-pe. Pero la anciano-kuéra oipurúramo pe palabra ijukýva ha ipaciencia-ramo jahecha orekoha buen resultado. Upeichaite, hermana Gloria. Hermano Ángel. Mateo capítulo 18, 12, 13 ohechauka la peteĩ persona 100 ovecha orekóva peteĩ okañy chugui. Ha ohejapaite los 99 ha'e oheka ha'e peteĩmi okañýva. Ha'e otopa ha ovy'aiterei va'ekue. Ha upéicha jahecha hína ko'ág̃a peteĩ hermano ohóva ha ndouvéi va'ekue la congregación-pe ha upéi ojevolea jeýrõ mba'eichaitépa la hermano-kuéra oguerohory avei chupe ha la anciano oayuda chupe ikatu hag̃uáicha imbarete jey ha oñemoag̃ui jey Jehováre. Upeichaite, hermano Ángel, muchas gracias. Interesante pe párrafo oñepyrũvo mba'e la omencionaba mba'éicha Jesús ha Jehová oguia la umi Ñandejára siervo-kuéra. De hecho que oĩ ñane hermano-kuéra ahí ñane territorio-pe, ypárupi. Ndoservivéi hína Jehovápe. Ha mba'éicha la congregación ikatu oipytyvõ péicha jave. Sono eso ella topa a veces en el territorio peteĩ hermano jaikuaa hóga moõpa oĩ oĩreunivéva oĩta inactivo o anciano-kuéra mba'éicha ikatu oipytyvõ. Hermano Carlos. Sapy'ánte jatopa persona aréma oheja hague la organización ha ova ou de otro lado. Ha predicación-pe la ojetopave. Entonces cualquier hermano o hermana ikatu otopa ha péva pe información mbohasa anciano-kuérape. Entonces upépe anciano oreko información específica mba'éichapa oñatende va'erã hese. Oguata oñemongeta hendie ha péicha oanima jey a hacer el arreglo para que vuelva a Jehová. Upeichaite, hermano Carlos. Hermana pastora. Upévare iñimportánte pe pregúnta he'i mba'épa peẽ peje. Jahetopárõ la ñane hermano aréma oĩva hína fuera de la verdad, nome'ẽi ñande la ñandéve la ndotokái ñandéve la ñande ja'e mba'épa chupe otoka hína, sino ñande ñainformárõ mba'épa hína, porque Jehová la odecidía hína ha'épa mba'e la oheka. Pe pe pregunta che che interesa he'i mba'épa peẽ peje. Ndaha'éi la opinión personal ñande ñame'ẽva la ñane hermano oĩva afuérare, sino ñande jahecha la manera de ayudar. Entonces ñame'ẽ la información la anciano ikatu hag̃uáicha oraha la directriz correcta. Upeichaite, hermana pastora, muchas gracias. Interesante pe experiencia japa. Sunesera tapicha oñearrepenti ha ou jey. Mba'épe hermano pe lo omosorprendeve va'ekue. Ha ojapóma arreglo anciano-kuéra, ko'ág̃a oúma la congregación. Hermana Amelia. Menciona el párrafo que pe anciano he'i, me hicieron sentir bienvenido. Entonces, el trato que le dio los ancianos, los hermanos, tiene mucho que ver. Incluso he'i que cuando le readmitieron, es como le recibieron con los brazos abiertos. Hasta a su esposa empezó a estudiar. Ha mba'eichaitépa oiméne oñesenti porãite ra'e ha'e ha Jesús ha Jehová avei por ende la congregación entera. Péa pe ayuda orrecibi haguére peteĩ hermano. Y muchos hermanos seguramente hay en, en todas partes que necesitan esta ayuda. Upeichaite, hermana Amelia. Hermano Lucio. Iñimportante ahí ko experiencia he'íva, porque primeramente he'i ndaha'éiva la ifacilpáva ou jey hag̃ua. De por sí que upéva upéicha. Pero avei he'i, pero che aimese jey Jehová familia-re. De manera que de ambas partes oĩ arã la peteĩ esfuerzo ajépa, tanto de los hermanos oñatendéva avei la por el momento hína la hermano oĩva hína okápe. Upeichaite, hermano Lucio. Entonces, hermano, la ko párrafo la jadestacaséva, entonces, anciano-kuéra ha ñande como congregación tuicha ikatu jaipytyvõ umi hermano oñarrepentía ou jeývape, ajépa. Ñahangávo péicha ñane sumo sacerdote Jesús. Ñatuvimos la lectura pe último párrafo, párrafo 16. Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári, oipytyvõ va'ekue hetaiterei héntepe oikotevẽve jave hikuái. Ko'ág̃a avei ñande ndajadudái ni michĩmi ha ñanepytyvõtaha hi'oraitépe. Ha'e ko'ẽrõitéma pe múndo pyahúpe, Jesús Jesús ñanepytyvõta jajeiete hag̃ua pe imperfeksión ha pekádo poguýgui. Jaagradesete ningo Jehovápe ñanderayhu haguére ha onombra haguére Ita'ýrape ñane súmo saserdoterã. Muchas gracias, hermano Gustavo. Emoñe'ẽ porãite haguére umi párrafo-kuéra. Pregunta 16. Mba'érepa jaagradesete jareko haguére peteĩ sumo sacerdote ñanentende porãva? Hermanita Sofi. Ha Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári oipytyvõ va'ekue hetaiterei héntepe oikotevẽve jave. Ha ñande avei ndajadudái ke ha'e ñanepytyvõtaha hi'araitépe. Upévare jaagradese Jehovápe ñanderayhu haguére ha onombrado haguére Ita'ýrape ñane sumo sacerdoterã. Upeichaite, Sofi. Muchas gracias. Ko'ág̃a ñambohovimína umi tres pregunta jarekóva, mba'éichapa errespondéta. Primera pregunta, mba'éichapa umi mba'e Jesús ohasa va'ekue ko yvy ape ári ombokatupyry va'ekue chupe oservi hag̃ua de sumo sacerdote? Hermana Ninfa. Ha Jesús oĩrõ guare ko yvy ape áringo oiko rupi umánoicha ohecha ha ontende porãvéntema mba'éichapa la hénte ohasa asy. Upévare ikatu ontende mba'épa he'ise kane'õ, jajepy'apy ha ñañembyasy. Upeichaite, hermana Ninfa, muchas gracias. Hermano Antonio. Ha upéva ha'e oĩ rire ko como ser humano ontende porãve porque ha'e voi ohasa. Quizá, o sea que ha'e operde kuri peteĩ ser ohayhúva ja'e porãsérõ g̃uarã ipadrastro-pe en la muerte. Ha oñandu mba'eichaitépa hasy asy ñandéve upéva. Entonces umíva mba'e oprepara chupe oĩ hag̃ua como sumo sacerdote ñandeporiahuvereko hag̃ua. Upeichaite, hermano Antonio, muchas gracias avei. Ha mba'éichapa Jesús okumpli va'ekue la he'íva Isaías 42, 3? Hermana Maiko. Ha Jesús núnka nomboyke hague umi hénte hasývape ha umi opeka vai va'ekuépe. Upéva rangue ha'e siémpre orresivi porã va'ekue umi héntepe ha ohechauka ohayhuha chupekuéra. Ha Jesús omonguera va'ekue umi héntepe ha avei oipytyvõ chupekuéra oikuaa hag̃ua Ñandejára oñeinteresaha hesekuéra. Upeichaite, hermana Maiko, muchas gracias. Pe última pregunta, mba'éichapa ko'ág̃a rupi ñanepytyvõ ñane sumo sacerdote? Hermana Máxima. Ha ñane sumo sacerdote ningo ñanderayhueterei, ha ko'ág̃a rupi ñanepytyvõ heta hendáicha. Por ejemplo, omo'ẽ ñande pe Espíritu Santo ñandeguia hag̃ua, omoĩ ñandéve anciano-kuéra avei ñandeguia hag̃ua. Heta publicación ha'e hetaiterei idioma, avei jareko pe lenguaje de señas ha ha'eháicha Bueno, hetaiterei herramienta ome'ẽ ñande jaipuru hag̃ua. Ha ko'ág̃a la jaipurúva la ñane herramienta porque ha jaraha la gente kuérape el mensaje acerca de la buena noticia ikatu hag̃uáicha avei ha'ekuéra oñemoag̃ui Jehováre. Upeichaite, hermana Máxima, muchas gracias. Hermano Gustavo. Jahechavéikuri peteĩ púntope, mba'éichapa lívro de Juan capítulo 10 versículo 14-pe ojerreferi Jesúsre peteĩ pastór imba'eporãva he'i. Entonces jahecha mba'éichapa ha'e umi mba'e ñeikotevẽ ome'ẽmbaite ñandéve. Jahecha he'iha hermana Máxima he'ihaguéicha, ha'e mba'eichaitépa ome'ẽ ñandéve pe Jehová Espíritu Santo, entonces ñanepytyvõ. Entonces ndaha'éi pe takuarilla opembotávaicha omopẽta he'i, sino que ha'e omopu'ãveíta térã omoĩporãta térã omyendyvéta pe tata oguepotáva hína. Entonces ñanepytyvõ tuichaiterei. Upeichaite, hermano Gustavo. Hermano Ángel. Ñanembovy'a ko estudio rupive jahecha la mba'éichapa jareko peteĩ sacerdote oexperimenta la ñande ñaexperimentáva ko yvy ape ári. Upéicha rupi ha'e he'iháicha hína ko tema ñanentende porãitereíta ha'e de manera que javy'aitereíta la ipoguýpe. Upeichaite, hermano Ángel. Ajépa iporãite che hermanokuéra ko ñane estudio ko tĩi ñaaprendéva. Ha ha'éna uno de los oro ku'i ñaaprendéva ko ko revista rupive. Entonces ñanemandu'a memékena. Ndajadudái ni michĩmi ñane sumo sacerdote Jesús ñanentende porãitereiha. Ha upéva ha'e ochoka va'ekue oĩ ou ra'e ko yvy ape ári. Péro mba'éichapa Jesús omávarepa ojevale ajépa? Pe komenta haguéicha, ñaanalisa haguéicha ajépa, ha'e ojevale pe espíritu sántore, avei a veces ojevale umi ansianokuérare ñanepytyvõ hag̃ua ha avei la congregación-re. Avei ñaaprende haguéicha, ñande ko'ág̃a ajépa ñahangávo Jesúspe ndaikatumo'ãi ñamonguera umi héntepe peteĩ milágro rupive, péro ikatu ñaaprende haguéicha ikatu ñajapo peteĩ mba'e, ikatu ñaipytyvõ umi héntepe oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Ha la herramienta jahechavéicha jarekopaite. Ñañeha'ãkena che hermanokuéra jaipurukuaa, ya sea umi lenguaje de señas-pe, oimérõ oĩ oikotevẽva publicación en braille, jarekopaite. Jehová ha iñorganización ome'ẽmpaite ñandéve umi herramienta ñaikotevẽva ñaipytyvõ hag̃ua la tapichakuérape. Avei reñedesanima jave, rehasa asy jave, ereko ñane debilidad ne ndejopýva che hermano, nemandu'ákena. Ani nderesarái he'i Jesús oĩmaha nepytyvõ hag̃uáicha pe reikotevẽve jave. Ha pa la ñaaprendéva ko día. Ha Jesús, ñane sumo sacerdote, ñanentende porãiterei. Káda únope ndajadudái ni michĩmi ha'e ñanentende porãha. Ajépa jagradecete Jehovápe jareko hague peichagua sumo sacerdote ñanderayhuetéva. Muchas gracias hermanokuéra pene bueno comentario pejeprepara porã haguére. Ha ñamo'ã hag̃ua ñane reunión ikatúva peñembo'ymi japuraheimi pe último purahéi ha'éva purahéi número 13. La itéma ha'e jasegi Cristo pypore. Ha japurahéipa rire hermano Francisco ojapóta ñandéve peteĩ ñembo'e. Ñañembo'e. Ñañembo'e Jehovápe. Amoroso Padre Jehová, ore rayhuetéva, opávo ko aty eme'ẽva oréve, añetehápe rovy'aiterei Jehová porque rohendu umi instrucción oremokyre'ỹva ha oremombaretéva Jehová. Pe discurso rupi ha avei pe ñemañaha jehesa'ỹijo, Mba'eichaitépa nde repreparákuri Jesúspe ikatu hag̃uáicha ha'e ou ha ojapo hendaitépe pe tembiapo nde reipotáva, Jehová. Avei ke nde reprepara opa mba'e nde creación rupi ikatu hag̃uáicha rodisfruta, rodisfruta haguéicha ko reunión ko aty rorekova'ekue, Jehová. Gracias mante upévare, Jehová. Ha roipotaitereíngo orepytyvõ ikatu hag̃uáicha opa mba'e ojejapóva ko semana oúva guive ikatu hag̃uáicha osẽ porãmbaite, Jehová. Pe remodelación ha umi departamento-kuéra tomba'apo porã oñondive ikatu hag̃uáicha la hermano-kuéra ovy'a ha avei tojapo la oñeikotevẽva. Gracias mante porque oreipuru como ser humano imperfecto, Jehová, ikatu hag̃ua ikatu haguére rojapo ko'ã mba'e ndéve g̃uarã. Re, reperdonamíkena la orefalta, py'ỹingo rojavy ne renondépe. Ha por favor, roheja nde poguýpe avei la ore eh, el resto del día ikatu hag̃uáicha avei rokontinuávo Jehová ko'ẽrõ, ikatu hag̃uáicha jajapo umi actividad ojeprogramáva. Roheja nde poguýpe Jehová ha rojerure ndéve rehendumi hag̃ua ko ñembo'e pe medio reme'ẽvare nde Ra'y Cristo Jesús ha hérape ro'e ndéve. Amén.